Molweni zitshomi zam. So kwalapha evekini ke kuye kwafika utata osuka kwi-IPID ethi uzochaza ke obakhe ubungqina mayelana ne-hit squad yase-KZN eDurban. Amapolisa wakhona abulala abantu. But ke ngoku i-timing yayo ke ngoku ke le evidence yakhe why izovela kaloku after uDrusanta Ramsamy ugeli lo waka IDEC ekhuphe wonke amabibi eIDEC wokuba okhumalo babanjwe ngelantuka ngeproject diversion. Into yokuba okhumalo bebanjwa njena ibindlela yokuba basuswe so that kuzongena ke the other gang or we did it gang. So ndiselapha ke kulotata mansuke ke apho ndisekulotata uthi ke umkhwanazi une-hit squad amapolisa akhe afike avakashele aba bantu abenze icrime ngo-12 to 3 ebavakashela ngaloo maxesha ke kuyaziwa into bavele akho mntu ozonika bungqina and apho abafike khona abashiyi noyi-1 ozosurvive benza sure into yokuba uyasweleka so that angakwazi ukuba yi-witness. Uthi ke into ke ekhwanqisayo into yokuba xa ngabe beyile apha kwezi suspects kuthiwa zii-suspect ze cash and transit. So ezi suspect ze-CIT ke ziye kufikwe apho kuloo mzi abahleli kuzo badubule yonke into ekhona. Uyaqonda? So uthi ke aba bantu aba bathengwa zi-rivals zabanye. Let's say le gang engapha ithengwa ngaba abangapha. Uyaqonda loo nto le uba bayobulala aba. Into efana nento kaKito waseKetoman. So le nto ifana nento kaKito waseKetoman into yoba kwakuthiwa uKito ufike athengwe zii-taxi owners bahambe bayobulala le igroup. Uyaqonda? And then naba ke ngoku ba-exchange babulale aba abangapha. So kule kamkhwanazi ke kuthiwa hayi amapolisa adila ne-rivals ze-tow trucks. Kuthiwa apha kwi-tow trucks ke kukhona ii-gang zakhona. Ezi gang ziba zii-tow trucks ziphinde futhi bathengise nee-drugs. Uyaqonda? Bese uthengisa ezi drugs nje if kufunyaniswe into yokuba wena uyi-gang leader uyahlupha or unezi trucks ngokusezide zaninzi lo ongapha uzothumela abangapha into yoba bazokubulala. Uthi ke hayi ii-drugs ziyahamba eThekwini amapolisa adibene nabo amapolisa afumana i-commission. Let's say kwenzeka i-accident kuyazi into yoba kuzofonela u-policeman u-tow truck bani and bani xa kufike amapolisa so that lowo tow truck owner anike ipolisa imali. Yiyona ndlela uthi it's sort of i-commission loo nto leyo. Siyaziwa nje loo nto same like i-ambulance. Ude wathi same like i-ambulance. So kuba khona ii-drugs ibe zii-ambulance zaba bantu ibe zii-tow trucks. Zonke izinto ezenzekayo endleleni kukhona abantu abaziwayo into yoba ke hayi ke aba bahamba phambili like zii-business leaders. So uthi ke unobungqina ke bento yokuba kukhona ilantuka i-truck owner, i-tow truck owner engu Bevan Loftus eyabulawayo. Kodwa ke utata wayo uzoza azochaza. Hayi ke wafika ke utata wakhe wazochaza uGregory Loftus. Ekuchazeni kwakhe ke uthi umntanam wayengenzanga nto. Umntanam wayengenzanga nto. Umntanam wayengenzi into yena akamazeli izi-drugs akamazeli intoni wabulawa umntanakhe. Abesechaza ke into yokuba kuthiwa apparently into eyenzekayo ngubani uClive Naicker
okulenye igang ngapha. I think uyi-rival with Bevan Loftus. So Clive Nyka wanika Dylan Govender into yokuba wamnika 2.5 million Dylan Govender lo i 2.5 million into yokuba makubulawe uBevan Loftus lo, because ingathi zonke izinto zakhe zimahambela kakuhle, uyaqonda. So uDylan Govender lo wathatha i-task team le yamapolisa wathi makuhanjwe kuyobulawa ke uBevan Loftus lo. Bevan Loftus abamfumene elantukeni eMorningside eflatini ehleli nechomi zakhe, asazi into bakwenziwa ntoni ke ngezo AMs ezo. Kwafika babulawa. Ekubulaweni kwabo kwathiwa no, those are CIT suspects ezibulaweyo and bezidala zifunwa nton. Ngaqonda abese sithi ke ngoku lo tata weIPT kuphinde futhi kwafumaneka into yokuba kwi-bank accounts zalo Dylan Govender. uDylan Govender ke lo uyi-head uyi-team leader ndingatsho yale PKTT. Uyi-team leader yale task team, ndingathi PKTT, uyi-team leader yale task team. Le task team i-under ama-Hawks injalo nje CIT futhi. So xa bejonga i-bank accounts zabo kwafunyaniswa into yokuba imali iyavela efakelwa uDylan Govender lona, and ufakelwa imali almost every day, cash 5,000 yavezwa imali, bathi ba busy with investigation ne bank accounts zikankosikazi, imali iyavela yonke ayifakelwayo, ekubeni ke bengamapolisa nje kungekho mali ezingangena okoko. So ndizoyicacisa apha ke lento ilantuka ezi task team zohlukene, kukhona iPKTT, kukhona i-task team le CIT, zininzi ezi CIT, kodwa ngoku abantu sebevele baphuma nePKTT kaMkhwanazi, kanti le task team le ihead yayo abaripota khona nguGeneral Sinona. Uya understand? nguGeneral Sinona umphathi wakhona wale PKTT. So uNhlanhla Mkhwanazi akadibenanga nale i-task team. uNhlanhla Mkhwanazi is responsible for i-political task team le ebusy with iKZN, le ebusy ekhuphe omatlala yabasa ejele, ile ethathe okaTiso Mlefe yabasejele, ukuze kuvumbuke ke ngoku osibiya aba bathi hayi idockets mazithathwe, hayi mayimiswe le PKTT because itheni ivunduze pha eGoli kuzo zonke ezi cartels, kuvulwa imadlanga nje. It's because of le PKTT kaNhlanhla Mkhwanazi le abayiveza ngoku ye-task team ezibulala abantu. Bazama nje ukudidisa nje yonke lento ekhona, bebehlalele ntoni bangayivezi lento. Iyanceda ke kodwa nemadlanga into yoba iyithathe lento because kuzoba ngathi ichemile, uyaqona. So ke ngoku for into yoba kungabi ngathi i-bias ihamba naba ayihambi naba, fanele ithathwe yonke into ivezwe ke ngoku in the open. So nabani na useyabona ngoku into ba no, lento lena izo sidilute nje, izofuna into ba siluze ifocus ngoku into ba singayi apha kumele siye khona, uyaqonda. This is not iPKTT, sisatsho nangoku kuthethwa nge-hit squad le ebilwa ne-cash in transit, uyaqonda ke. So ndisazobuya ke bantu bam, bye.